الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين بعد الحمد لله واتو من تنكونين الله سبحانه وتعالى بلوك بشيطان لكرولا من بكل بندي كان كتشادا يلي أت الله سبحانه وتعالى تباركو كان أتمم الدنيا نعموني لكن نعمو كركر وتيوتي mbatentula tento man kuto sifa beba at Allah subhanahu wa ta'ala watambo be ko lamba sallala kilama sallallahu alaihi wa sallam mi yalon ko aya kinantal kan kam bondi dibo kon kan sama noroto mi yalon ko wala munyi islamoti badi wolo be tambo ko alhamdulillah nal murutaranne na kaccato mi yalon ko man to nga hadithu min commencé no min keta kila sallallahu alaihi wa sallam la hadithoti wato min nako wosiyo di fondin kela ka faye ko isi profito kulul la jannin kulul be sotola ko man to nga kulul nga folo kaccaje mi yalon ko wala keta hayata qabla mautik nga wala fonon wala mi ila dunya balwoto ye profito janni saya be tarakatu saya mu kulati mi yalon ko atabayila ala kulli hal bi murutanane mba fula kamal nanje wala mba fula tala nan o hadiso nyin kono koten wato minna ka fa ko faraga ka qabla shughlik anin sihhataka qabla saqamika wo banyadi la ka ko ila wato minna tan fanan bebul wala wato minne nya soto ke isi profite ilo nya soto kono yakul baraje miliya lonko abe nafala dunya anil lakira ya Allah subhanahu wa ta'ala batun jeto ye fona ye barol ke ila dunya barol miliya lonko ala soko mantara jeto kabo ila dunya balu wala soniala ibe do ko kala nyami promisat ne ye balu halalo kan yela mol ma koy halalo kan yela dimba alfana ma koy halalo kan ye balu ni halalo kan anim fana ya Allah subhanahu wa ta'ala batu nyami ya lon ko katu wato min ne bitala to mando bije nyasuto tina kala wato minna o tembo ita do ko keno le sina nimsa isafo na fondinke ya kono ya fa nyinawlo nganyinke ita Allah subhanahu wa ta'ala fanan batun non katu o tembo iman nyasuto keno janni wo nyasuto baliya minala nyasuto soto wato minna isa Allah subhanahu wa ta'ala batun ge yefam ma koy ku kammi yalon ko wala mu ila dunya bal wala soniyati anila lakira ta'ala kallanke ya kila sallallahu alaihi wa sallam fanan natu ko ndikatu yenyi mingete ilo nyasuto kono wato la tariya nyama ibajala ko do bije nyima keno nyi wato kono fe wo wato nata tambi ikoma inane to wato inane ta mutanola koten ila dunya balu kono wo wato nyin tambitale watinala koten ibajala ko aka munta ko imari fota kulla mi yalon ko ku balon kila ko isi ila jata kendi ya fanon kono isa fero beke ya Allah subhanahu wa ta'ala batun jeto katun nyin jata kendi aba kerin sasaba kunna tolale nyin sasa nata imarita albato itina do keno le geto ibajele ko ila ruqole kege nyami itina keno lo nyama to mando bije la sujudo itina keno la nyama dol bije bina sila siran to pour kasali dol bije ba sila la sajado kam pour kasali inyanta albato sambala nyami o tembo hanniyatre ilaftala ibajele ko ita nola ka to ila jata kenya mi swala wala tna kila sallallahu alaihi wasallam ko ila jata kenya ko ne mari se profito ya Allah subhanahu wa ta'ala batu ye halalo nyinin yela dunya balwo ya samba ku kam mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala la dunya ko la bije yafata kol ma miliyalon ko at Allah subhanahu wa ta'ala la kamfa kol la bije to wala la soki kol la bije to yefam ma koy yela mol ma koy yela dimbayan ma koy yela sama préparer yalon ko tumando bije jata ke diaba kerin tan nyaawo nyandi nyama lummina la sama asakero ngasasa wala nga ko do no tan bi lumbije sama to mando bije ntina nola wala nakila sallallahu alaihi wasallam ko ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas ako ni'ma fulol bije mi ya lonko mul kan nyinela baakele mo jamal kan nyinela baake mul kono ako wolom munda ko as-sihhatu wolom jata kendiyadi atamu ni'mulat mi ya lonko dunya kono jang ni Allah subhanahu wa ta'ala yeswala ni'mati je mi ya lonko a waratal wal faragh ako ani nyasoto Allah subhanahu wa ta'ala kon kila sallallahu alaihi wasallam kon yin ni'ma fulolu mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala yadi adama dona ko mo jamala bije mi yalon ko ikanyina kule ikanyina ku nyadile ila jata kende wato kon ibuke profito yela dunya dada ani yela lakiro dada
bari ka tujele e ka doje wato do bija ayta lo fonninki ya kono ata ku katala fayta fay kebaya e sinaje asan nimsa ala fonninki ya wato kono munatinda ma kata pour ka ala pi dada nyaminto e bajira ba korla fanna atina ko do keno la mi yalan ko ala ftala wo tembo nyinto ata muruno la fonninki ya to koten annoy kata nyami ka sutiya fana wala nyama sayala wala tana kila ko nyi nema fulol nyi o mu kulata mi yalan ko adama dun kan nyinala bakele mo jamala kan nyinala baci adama dun kono wa kammala wala munti wala mo jata kendiyati ani nyasoto adama dun nyi jata kendiya soto ye profito ilo jata kendiya kono yela duniya dada yela lakiro fanan nyini ya dada kendace yalon ko bi nyin duniya kono jang ina to luntay yalla jata kendiya nyasoto fanan mimbe bulu nyi nyasoto ce wato minna doron imari ye profito jeto ye ku jama bara jeto surtout Allah subhanahu wa ta'ala bato ya Allah subhanahu wa ta'ala bato ka to finkom bang walla ka salala kilama bang walla ka alqur'ano karam bang walla ka wirdol kije bang walla ka nafilol kije bang walla ka sadabondol kije bang walla ka yamar kendol di anmadun la fe mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala dunya kulla bije dono gebiri ya kuoke o mo kulati mi yalon ko abe nafala ila dunya balwo kono annum fana abe nafala ila lakirarun wala tinnaki ila sallallahu alaihi wasallam ko nyim fonninke ko faraga ka kabla shughlika katu ila nyasoto kete nyaaw nyandi nyaawa lumminala ita nyasoto kenola o tembo ni wato minna misal fe imari tada fe fata o tembo ita te fam mamandi no la fanyim moliye mamandi ita ku kenole fayya fanyim moliya keye tumando bije o tembo ni imari sina nimsa ya fako faya leita o tembo ni o nimso nyintine inafala ilo wato kono wala tinna iba yetan soto wato mine imari i profito wo ton kono ya Allah subhanahu wa ta'ala batunje kendece ikana ilo wato ta ya dundi kuto mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala soki ko labije walla wato nye tambi koto tambo mi yalon ko itina na fa sotolaje ila dunya balwo kono ita na fa fanon sotolaje yawmal qiyamah anim fana iba jata kendi ala wato minna imari ye profito ilo jata kendi ya kono alabato mu fenti anin kela sama dada yaki ye kendace katu ko fondinke yañi jata kende añi mbije ñawñande ñama sasa ba kunna tolale tuman do bije ni sasa nato wo tembo imari to kukula nole famma janni wo basira imari sina nimse isa ko ñinalon atara ñinalon kumo wolum wote na fala jeto kon ku mimbe na fala wala min ndi ko yakata ilo jata kende ko janni saya minala mimbatin nala ila dunya balu sa betia ila lakirata e betia ñin ko kay profito ilo jata kende ya kono wolom ñinti ko katu fonninke ñiñiba duniya balu kono kila sallallahu alaihi wasallam ko ñitata yawmal qiyamah ɗum ito simfa sotola fese ñinin ka ku nanila isiyo anno siyo ñin ko ɗela jata kende abi jele ila sembo bi jele ibe ñinin kalalo beral Allah subhanahu wa ta'ala min dila ya tamande ñadile anila fonninke ya Allah subhanahu wa ta'ala be ñinin kalale ya tamande ñadile faya dundi kya hanolo kono ban faya dundi ala batolo kono ban faya dundi ila sama batolo kono ila sama nafa kono sama nafa mun kukan Allah subhanahu wa ta'ala silo kan wala ñindi ka balu halalo kan ke famma ko ke wululal mako ke la dimbayal mako anin ka misilme tuma dol mumela be mako ila dunya balu kana ke bul kensen di kana dunya kono jandono adba duna dunya balu kono dunya na jan kula mi ya lonko objectif wala bala wala ñindi hadafo wala bala hadafo mi ya lonko imari ye kamanan dunya jam folo ka Allah subhanahu wa ta'ala badu koma fa nyami ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma adama dun ni ginnol da fen fen da nyamanke pour kanta Allah fa nyamanke pour kanta Allah subhanahu wa ta'ala damman batu Allah subhanahu wa ta'ala batu dum ala batu kol bi jeli mi yalon ko betana tal tema bari da fanan na dunya balu bi jeli mi yalon ko e balu al halal ko la kan ibe fan na fala je nyami o famba bato la kono dokuo pour yebbalu ila halalo kan ye fam makoy ye wurulal makoy ye muslima to mal mumela ape makoy o fana be mu ala bato lati kon ku min bo nyam adama do nyante profito la ila dunya balu kono yebbalu wo silo kan min batin na ila dunya sanina lakiro e kallankeya ila dunya balu kan ke bul kensonti lakira ta na lakira nimso nata ay wara imari ye fanse Allah subhanahu wa ta'ala ma wato wati
kila sallallahu alayhi wa sallam ko astaghfiru rabbakum fa inni astaghfiru rabbi fi yawmin akthar min 70 marra ñitata riwayato dolta kaji kaji jeto aba safirin jeto akthar min 100 marra kila sallallahu alayhi wa sallam ko astaghfirullah wa kenga siandi ata kila sallallahu alayhi wa sallam ko astaghfirullah wa min ketilo kono aka kunya tawara wala sibar ñitata kitabo dolta wala safiru dolta hadiso dole akamana ko aka kunya kemasi kila mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala ka yam futama ala junubolla ay minke ani amina minkela baro hanwa nyaaw nyande nyama aka Allah subhanahu wa ta'ala aka kafaro dana bulu suta tili wato wati kon min bo nyama surtout adama do mi yalon ko etama garanti o garanti soro Allah subhanahu wa ta'ala ya imari nyante profitoro ke sen ke fansi Allah subhanahu wa ta'ala ma ye fansiyama ikana mira ka fa ko ite junbe kula ke nyun dunya kono ja walla ite kula ke mi yalon ko Allah subhanahu wa ta'ala ta yam fula nole ma hani motije mi yalon ko e tankata kumala mi yalon ko wala Allah subhanahu wa ta'ala soki ko walla junbe koti bari adama don wato wati imari ye fansi alama yela tubo kuta kuta yandi yeddu asiandi ila dunya balwo kono Allah subhanahu wa ta'ala ye ilondala siloka aye sabatindi je ay kando dundi sonde me kono aye mako ko mi yalon ko atala dunya ko bije ake dundi woto aye tankandi ko mi yalon kala kamfa ko bije aye itankandi oma baado kam to ko binga nyina sodoka ke darsoti tournala inshallah sinata na hadiso continue alman be kala kumo may lati fon fen betiyata je wobata Allah subhanahu wa ta'ala bala fon fen tinyata je wobata telefon la bala ni shaitan la karola alo mari alma alayhi bulandi kumo kendo noma ay nkamo lati ay bulanda noma ay nyaajeri di tonya la bulanda noma ay nyaajeri di fanya la tankanda ma ni fanya dum kol mumela be ay londi silo kan subhanahu wa ta'ala ay mbambandi jeto ay sabatindi jeto ni saya fana bantar la sintar ko kam mi yalon ko ata Allah subhanahu wa ta'ala la dunya kolom aqulu lakum qawli hadha أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.